Maiv maaih daaih ih zanc maiv maaih keix zaangc. Nungx keix zaangc fei mienh waac, hnangv Iu-Mienh nyei dauh zoux nungx keix zaangc fei mienh waac. Meih maiv duqv qaqv. Meih maiv dorh qaqv. Dorh qaqv zuangx niev dangx. Qaqv zuangx niev dangx. Niev dangx maiv buov. Niev dangx. Meih yaac doqc gaax. Meih yaac doqc gaax. Yaac doqc gaax. Meih yaac doqc gaax. Dongh meih maiv haah ninh nyei dangx, meih yaac doqc siou. Dongh maiv haah ninh, maiv haah ninh, maiv haah ninh nyei dangx yaac doqc siou. Nyei dangx. Dangx yaac doqc sou, meih yaac doqc sou, yaac doqc siou. Meih maiv doqc qaqv, doqc qaqv, zuangx niev dangx, meih yaac doqc gaax, gaax, dongh maiv haah ninh, maiv haah ninh nyei dangx yaac doqc siou. Meih maiv doqc qaqv, doqc qaqv 就是你没有用，没有费力种的地方。Zuangx niev dangx, zuangx 就种，种的地方。Meih yaac doqc gaax, 你也把它割了。Dongh 就是关系代词，relative pronoun 关系代词。Dongh maiv haah ninh 没有撒种子，haah ninh nyei dangx yaac doqc siou. 没有种，没有撒种子的地方，你们也收了。Meih maiv doqc qaqv zuangx niev dangx, meih yaac doqc gaax. Dongh maiv haah ninh nyei dangx yaac doqc siou, yaac doqc siou. 咬竹蕉，像一只风筝，飘落遥远的太古地。兄弟天涯两分离，何时才能再相聚？啦啦啦，啦啦啦，瑶族兄弟在何方？